te khenya zula singi dingfel hnak thawn ti he ningca i hiam hnak i tam ngai i lungawi. A nung a nunpui tlak um i le kho Pathian in hmui fu lo kin pe tu seh. I za awi sim. Zai khawk. Amah nei hla. Infection papa bengin ang hnak thu reng ta ling lang a sing. Ram cangcang ai a hleice in USA songin kin siktu, kin cuantu Zaniat, i hnak Zaniat, u le nau, nu le pa te, tangka niu in kin siangzah niu, a fangkhat niu in ka tlawm ti loin, kin mathawn, kin semrem dan ni niu in, lut, tangka niu he zil niu in khaitu seh, kuat dun in, tangka bu tlang chili sing paw, tu tlang chili sing paw, ti niu kai he a thar in, sawm dun bet bawng tu i sing. Tun caan ah tu caan te pe zen zo a sing kho. Lasa caan, lasa thiam te pawl in kin awi caan, tu i ca lasa lamai peruang kin langsa tu, rinsannak pa No Lian Mawi caan te i sing. Ning manaih hla, tun zan ah, a thar in Pathian lam hoi hnakin, lasatu khai tam ngai laksang in, caan pe bentu kin um man a ngai cen, tun caan ah Zaniat Movement Society ah tel ve tu ing tia, ram le miphun caah tikcu caan petu, lasa thiam te laksang in Pa Dam Za Mang hnenan, hmasa ber ah, la mawi ngai ri a sing kho. Cutiin, hnawta a kul dan in ko dun tu vivo sing. Pa Dam Za Mang, la mawi in kin awi tu in na sawm i ing. Hemi yang lakah he announcement vun ri ngang kho. Kin sumsaw he, khon thil cio i sing, fang khat ti um lo, fang hnih ti um lo, na sian zat in he, khon thil i sing, kin khon tu hmun tu, phone number a 432-978-7305. Cami ah Zam Lian tin um tu i le, cami lo le kho, Zaniat Foundation USA, cata khai khon thil cio i ti khai he, ning than bet le kin hiam, kin paisa, kin sumsaw, kin, kona khon tu ti ling fiang lo um pang le sing kho, keimah hnenah i lo le kho, kin upa te pakhat khat hnenah khai zawt thil cio i ti khai he, ning rel bet le phone ning tam ngai i ang. Pa Dam Za Mang hnenan la mawi ngai tu iang i sing kho. A man ni le kho. Okay, mane. Hello. A pai lakah tlawm lai. Pai lakah tlawm lai pong riang kho. Kin Zaniat lasa thiam lakah i, rocker pakhat i. Tun he Canada lamah, innsungsang nu le pa kawmin khuasa an um i le ram le miphun ruat ngai a, tun zan ah kin tel ve, na per thawn caan man lo ngai laksawng in caan kin pe hnak pum ah kin ang ngai. La mawi ngai rih a sing. Samkhat neu man sam deuh lai. Yang dun rih phet phaw a sing khaw. A aw suak lo i khaw. Na aw mute meng i si khaw, Pa Dam Za Mang. Na aw za lo in khaw. Na aw za lo in khaw. Au in khai nang, na hnen i hleng hlan tiang thinkhim duh lo vi. Tla le ruatnak ning ke le kawm neu tiang ah hmun le ram peng in um i si. Luvun sam bangin maw khan dun tate bang si nge? Len dun caan ni hleng le ni ngai maw? Nang hnakin tleu le mawi hmun ram ah um na pui. Aw kin ram aw, na hai thil bang lai nge? Feh le to, ding le zau in khai nang, na hnen i hleng hlan tiang thinkhim duh lo vi. Mitla le ruatnak ning ke le kawm neu tiang ah hmun le ram peng in um i si. Lungleng in cung lam arsi te sik le in khai. Cuan hmun van ah na hmu de i. ngaihnak zun manin ai din tiang i ciang kuang lo i, Lairam aw, na hai thil bang hlah i nge. Feh le to, ding le zau in khai nang, na hnen i hlen hlan tian thinkhim duh lo i. Hla le ruatnak ningkel le kawm neu tiana, hmun le ram pengin um i si. Zeitu? Okay, peh law lawng khala pakhat sala. Mi tuai la khai ning rel hai kiau Peter rei ai a ngan hnak i le chan tun tu album, snack album tuai le tuna he electric ai la ngan hnak pakhat sa be law lawng mo. Hal cu zil hi nem neu, i zuang heu ho caan fangin, i lungthin ah nangmah na van ro am ce ing. Thim zan hlavar hnai kengke ret aw neu, i zat zan ah nangmah ngai i ro am ce ing. Khuafur cu khuapui tawkin ruah le naite farin, har caan ah nangmah na van ro am ce ing. Seu lai zan khing ringriang rit khuangte ai aw, i zat caan ah nangmah ngai i ro am ce ing. A ton tin tang um ve ni si nang ta, na hiam maw na har maw na um hmun ram ah, tawk dun lo hnak kai a kum kum kin rai. Aha. Vanin vanzuang aw te i zat cangin, vanah vanzuang khu te i hmit cangin, a ni tang zeifang tlung ve ni tin keimah lala zawt dun te i. Sikni le zing mei pawl ai in nun thu i ruat cang, song nun ah nangmah na van ro am ce. Par mawi phun cang hmu le fa aw phun cang cang, i zat caan ah nangmah ngai i ro am ce i. Ton tin tang um ve ni si nang ta, na hiam maw na har maw na um hmun ram ah, tawk dun lo hnak kai a kum kum kin rai. Aha. Vanin vanzuang aw te i zat cangin, vanah vanzuang khu te i hmit cangin, a ni tang zeifang tlung ve ni tin keimah lala zawt dun te i. hla. Pa Dam Za Mang neih hla, tun caan ah tu pervo neitu te kut ah caan kin hoi tuin pi sing. Tangka phun hang i niu te, Than Chili khaw. He, hmasa ber in he, Peter Mawi hnen in he, dollar 100 dong i sing maw? Kin ang ze, kin vek sen in kut beng ring a sing. Ben fang in Salai Zaniat hnen in khei dollar 50 dong leh fawn i sing. Kin ang ze, cafang in Nei Si Thang hnen in khei he dollar 150 dong be leh i sing. Tam ngai kin ang, kut beng ri a sing. A petu te innsang vum ah Pathian in hin hak ta in huifu tampui ning petu sinsin selaw, hemi kin petu hmun ah, kin petu hmun he, tunei kin ze lak hei he, aw lo, tunei kin live hmun ah hei he um cio i le, veikhat in ning than not leh salang, zel pe thil hmun tu 432-978-7305. Cata pe thil i le Zaniat Foundation USA. Cata khei he pe thil cio i ti khei he ning rel bet leh nuam. Ling fiang lo hna um le khaw, keimah hnen ah lo le khaw, pervo neitu pakhat khat hnen ah khei zot thil cio i ti khei he ning rel leh fawn ning tam ngai ni ang. Siktu mipui te, thazaang ngah in kin hiam tlang rauh tu, lungkhaleng kul liang lo. Ca kin hiam tlang ngai bu kin lum ngai lasatu te vum ah kin ang ze. Cen, tuzan caan ah mipui siktu te song in la request ni niu khai um chil duh i phaw. Amah zong tu kin ram, kin miphun pui caah fan si kin man, la request ni um fang in, sumpai niu te khai kin pe ap am fang tu, a tam raro pen, 100 200 pe tin request khai tu, welcome ngai sing khaw, ti niu he not le kin hiam i. Tun caan ah tu kin caan pe zian zo a sing khaw, kin rinsannak saya Nicholas Chianrul hnen in, Zaniat mipui le kin vek sen caah, amah a sun mang ni niu maw, sawmhnak, forh dun hnak niu te, caan kin hmang sari tu in sawm i sing khaw, cami ben pe ci in, kin miniu te, lasa thiam te pawl in, amah te thiamnak, talent a neih hnak, la sa hnak in kin awi caan in pe ci tu tlang lei sing. Tuntu Sia Chianrul caan hmang tu in, Bawi Khrih hming in sawm tlang rih sing. Kin cak tlang i si maw? Kin cak i khaw. Ha? Hello. Hello. Za chiling khaw. Za in khaw, pong tu law, siapa. Tun ro ria hleng ing le pan wal to to ba lang. Hi bangin nuncang hnak le caan pha sunglawi kin petu, kin Pa, kin Pathian, a hming thangphat in an lang i sing. Amen. Cun, hiti bangin ram le miphun hrangah caan pha sunglawi lang thiam, cuh thiam a, hi bangin tawk dun thil tu hna caan pha te, tawlreltu te tu seh. He song khai caan hmang tu in lo i son ve ma ning khai he, tawlreltu te vum ah ning vek sen, vum ah ang hnak tam ngai na ing. Hi le tunah rel hiam hna ka tu, Matthai khanpui 18 a cik 20 ah i, minung pahnih i lo le pathum he keimah hmingin khawm i le si khaw, ning lai ah keimah um tu ing ti hnak, Pathian ponkam he thulu dah in rel i hiam i. Hi le pawlkom ti hnak he thupui ngai i le pawlkom kin bawn hlan ah thu ti hnak, ponkam thu ti hnak he um i ca. Cami thun he thupha rel i ca pawlkom tlang a sing, hmun khat ah um tlang a sing tiah sawm dun, ca thupha kin rel a pawlkom kin ding ben fangin he sum le saw ti hnak he a hnuan he thlun ṭiau ti. Hi le John Gospel khanpui 1 sung ah tu ponkam a ham panpan ponkam he um ei, ca ponkam he Pathian thawn a um i, ca ponkam Pathian i tin kin rel ang pa in, pawlkom kin ding tu hnak ah tu Pathian ti hnak he kin ham pan hnak i, Pathian lek ian in he pawlkom ding ben thil i sing, Pathian lek in he kin pawlkom ti hnak he khau thil i. Hi le pawlkom hnuah thluntu sum le saw he a hlan ta ber a dah le teu le sing khaw tu a kin pawlkom he khau thil lo ca khoi le ke tu i ti hnak he rel hiam i. Hi le kei tu i khua tu zul tu ing le i hming tu Thianrul ti ni ko ei, pawlpui lam hming pe hnak, hming khum hnak ah tu Nicholas ti ni ko le Nicholas Thianrul. Le Pathian in nu le fa let sawm kin pe le fang tu Kap Chan pa tin he i ko dei. Ai le, kei tu 90 kum hnih in tindan, Kawlram hlang ta lam ah Myaungmya tindan kai awng ing le 90 kum li fangin tlung ing le, April ni 15 fangin he na piar piar vo, ap hnak pe hnak ngah ing le kin khua ṭuanvo langin piar awng le tu nia tian kin thiam lo ngai lakah, kin fei lo ngai lak thawn ah Pathian dinpui hnakin tu nia tian he pawlpui na kong hoi a phur ngel ngau he kin cang i. Hi le, hai thla April ni 15 le khaw tu kum 29 lo i khim tu ang. Hi le, kin khua ram ah, Zanniat ram sung ah kum 12 piar ing le, Zanniat ram lampui hmuahhmuah i rah lo hnak ei um lo i. Ceben ah kin ram innsang, kin harsa, farah hnak man in he sumsaw sia, ramdang lam feh le Malaysia thleng le Malaysia kum 5, kum 10 i rau i. Malaysia kin thleng fang khei he kinmah pawlpui te, kin minung te thawn a tawk dun tho tho le ca, pawlpui te khei aw aw sia pa tia kin pom ngiau fangin tu kin in khei he pawlpui te he kilkhawl a sik thlelh hlo dun he kul lala catin Malaysia ram sung a khei tu seh. Ca hnuah Malaysia in US lam ah mi tam ngai feh ca kin tu hnuah ta lam ah feh ing le. Catan he lam thleng tu teng kha, aw, siapa, kin hmun lam ah, he lam ah feh tu law, khawm hoi tu kha nei lo, tiah i sawm lala fang a. Tin he Pathian lam hoi hnakin ta tengah USA ah he kum 7 i khen hang. Hi le, ati bangah pawlpui kong hoi i piar zian zo hnak sung a tu, ta USA ah he i nuam ber le i hiam ber ah cang i. Mi tu ram pha man khai lo in a tu ai le din si bai deuh mai in a tu. Hi le, a thupui ber a tu, khua le ram a tu nihlawh sang a, nihlawh nei a na piar, Malaysia khai nihlawh niu ngah a na piar ing le. USA tu nihlawh sang lo in na piar ing cami he i nuam hnak piar ing kho. Hi le, catiang ah kinmah pumpe na kin piar hnak fangin he kin bawm khai zang deuh a, mi ei hau hnak le vuiphan hnak khai tlawm deuh a, a um lo keu ti lo le um pah na pui le tam a cati sia lo. Cun a thu khai he rel dun bai, thu khai ngai dun catin he um i ca. Cami manin he Bawm i zang beri tin he rel i hiam i. Hi le, khua le ram lam ah nihlawh sumsawn iu kin nga na kin per fangin tu. Nihlawh le tlawm hai kum bo lam ah tu nihlawh tang kin kai ni maw ti dung he kum sir a thlir de le ca. Kin kai lo fangin khai he tha kin sia i ca. Catin he tha kin nau manin kin na per hnak khai he kin ngul sul in he cang vivo. Camanin he sumsaw si ka na per bangin he lo kin cang ca kin thinlung song ah rim sul hnak, Bawm rin hnak he tam ngai um i, ai su su khai sum le saw mi tuah hlan ka bel lam ah kin ti bang pa in sum le saw lam in he kong kin hoi le khuatu kin ba kin hawm hnak he tam ngai um i, hi le paisa ti hnak tu a power nei ngai le amah te na per dan he si ka sing ko. Kawhhran pakhat ah ṭhenhra ṭhenkhat he inn cang ah suhbu ni ah, ta ca suhbu song ah he fang tam ngai um tu i. Cami he a khawm nia ni kua leng fang tu sang inn ah maw hmun khat khat ah khawm i ca hmun khat ah bur le hmun khat ah bur fang tam ngai um le. Inn a pui le cami bur khat he a vek sen ah zeizah i ni tiah kin sial le fangin tu fang khat lai he a dang niu a dah. Fang nga lai khe a dang niu a dah. Fang 10 lai a dang, 20 lai a dang, 50 lai a dang, 100 lai a dang ti ni a dang ni niu he dah thei sio deng ko tiah dawl lam ah paisa sin hmun lam kha kin si khang he amah bul ni niu ṭhen a dah i. Hi le, hmun khat ah burpi a dah hnak he a fang ṭen in he amah a lai ṭen in sem sio hnak he kin si fangin, sum le saw daih a, sum le saw thawn ruat in ngah tu ruat in na pia le sing kho tu, a khan dun hnak, khek dun hnak, a dangdang a dah dun hnak le upa nauta thlaihdan dun hnak le milian farah thlaihdan dun hnak he cata tengah um teu i. A cei manin kinten biak hnak ah i tu seh, khua le lam, ram, miphun kin kop hnak ah i tu seh, sum le saw he pakhat hnak lek ah dah i le sing kho tu, khua le ram miphun he lungrual kin thil tu lo i thin ai kang dun hnak, khek dun hnak he kin um tu i ti he rel i hiam i. Cen a pahnih hnak ah i hiam ber hnak, US ram ah i hiam ber hnak tu zei ti fangin, kinmah um hmun ah Myanmar Catholic tiin he hmun khat ah khawm thil hnak, ding thil hnak he i hiam hnak ber i. Tu sang hnak thukhat song ah Pathian pakhat bia hnak he zeitluk in angkul, zeitluk a hiam kul i ti he rel hiam i le. He kin hmun ah tu in khi 70 um ing, 70 um ing le, ca song ah a tam ber tu Tidim Zomi te tam ber ca hnuah Kaya te, kinmah Zaniat he nambat pathum hnak dung ah kin um i. Kinmah Zaniat, kinmah khua inn 13 um le. Tia ben fangin he Kayin te, cia ben ah Mindat lam pawl, cia ben fangin Kachin. Hi le kinmah Laitlang, kinmah khua lam, Falam lam pawl a khai he Falam, Ngawn, kan Halkha catin he kin um i. Hi le miphun he hmuahhmuah, Kawlram song ei miphun khim dawn ngal he hmun khat ah, biakinn pakhat ah khawm tlang i cia, biak hnak puai, Paska puai le Christmas puai tiang ah hmun khat ah dai kim tlang ti hnak he a songlawi ngai, hmuifu ngai. Heti bangin he um thil i, Kawlram song ei miphun hmuahhmuah Pathian pakhat hmun khat ah bia tlang ti hnak he um thil thei ni. A line ṭhit lio bang cam khat nih yang ri a sing maw? Aw, salam. Aw, pha zo hang si. Aw. Hei. Cai le. Zeituman in hmun khat ah ding thil lo, zeiman ah khua khat le khua khat kha he nautat dun hnak thah thah bang bang, tatin he, a kin Zanniat ram song khai kin um i le. Caman in Pathian he kin thinlung song ah Pathian thunung he nung roi le sing kho, kin nun rori ah thlun i le sing kho tu Zanniat mi vek se he hmun khat ah khat ngai in, lungrual ngai in ding ben tlang tu i sing. Hi le kin hiang cing kin khua, kin Illinois ram song ah kin sik fang khai he pawlkom ni niu he sik fang in he khek dun hnak he tam ngai um kin hleng sawng nung ah hmun khat niu a khawm hnak he tu na tu pawl nga lai ah lo khek roi hang. Hi le cami tu sum le sawm a mi tu a kin rel bang pa in sum le sawm a ni. Hi le a ngaingai kam a hmu dan sik rel fang in tu turun te khek roi, piak roi tu he tu khal te pawl i. Ceman in kin te pawl in tu khal te pawl a khek tu lam ah lam kin hoi le patu kinmah mipui te in khai thlun lo kin kul i, ran lo kin kul i, hmun khat ah bur niu a um tlang tu a ding tu te he dinpui a hnuah thlun kin kul i. Ceman in kin Zanniat ram song khai he kan ma dei dan in tu Laitlang ah Pathian thu hlan ta hleng te pawl pawl hnih dung te le khe kin Zanniat ram song a um sale cafang in he ram ti hnak khai he din bai tu, kin khau tu i, tu na tu Pathian ci mu man in he pawl tam ze kin ram song ah um hang le ca kin thukhat thil lo, kin lungrual thil lo hna biri. Pathian thu man tu i lo i ca, pawl man in he kin miphun, kin tum suk roi, kin khek roi ti he rel i hiam i. Ceman in hmun khat ah kin khawm thil tu hnak ah kon tin hmai lam ah ruat a sing. I le, tun lai dinhmin kin ram hnawm, kin ram sia he rori lak ah Pathian kau ben lo le sing kho zei fang a kau ben tu i sing. Kin ram hnawm he rori lak song ah Zanniat mi te hmun khat ah ding ben tlang lo fang in tang, zei fang in tang ding ben nia tu i sing ti he ruat kin kul i. Ceman in thulu ah kin nei hna bang pa in minung pahnih niu khai tu seh, pathum niu khai tu seh, sawng ngen a khawm i le suk ning ma hnen a um tu ing tiang pa in minung pahnih he rem lo in pungkhawm thil lo i, sawng ngen thil lo i, tawk dun thil lo i. Ceman a rem niu le i dun hnak um fang in he pungkhawm thil cami lai song ah he Pathian um i. Ceman in kin i dun tu hnak a tu, i hnak nei tu Pathian he kin thin rori in pom kin kul i. Rem hnak petu Pathian he kinmah mi lala niu, a rem niu ah kin um fang in a rem hnak Pathian he kin lai ah um tu i. Ceman in kin minung te, u le nau, unau khai he hmun khat a khawm lo a, a dangdang a khawm a, innsungsang khai he hmun khat a khawm lo, a dangdang a khawm a, tia hmun khat a kin khawm thil lo hnak he a famkhim lo hnak pakhat khat tu um ngeu i, a rem thil lo hnak pakhat khat tu um ngeu i, cami he kin khek dun a, kin kang dun song hua tu Pathian hnen in kang vivo thawn kin bang pa, u le nau hmun dangdang a khawm hnak khai he hmun khat niu a khawm i le, khawm sal i le sing ko tu Pathian hnen lam ah tlung thawn a kin bang i, zeiman ti fang in Pathian tu pum khat kop hnak i, khek hnak i lo i ti he ling kin kul i. Ceman in Zanniat mi he hmuah rori he hmun khat niu ah thinlung rual ngai a, kei he Zanniat miphun ing ti tal a ding ben i le sing kho, lungrual ngai ding i le sing kho tu kin miphun he khau tu i, khau ngai ding ben tu i sing. Cami pawlkom rual ngai a, Miphun phun khat ah rual ngai kin ding ben fangah Pathian in khai kin dinpui tu i ca kin miphun he hmuiphun ai miphun ah kin cang tu i. Catiah Pathian thu thawn ah lungrual ngai in miphun he phun khat pui ah ding ben tlang i le sing kho tu, hmata berei kin kul hnak sum le saw khai he a bai niu in khon ben tlang tu i sing. Minung panga dungah 20 ṭen khon hnak he 100 khin fang tu fang khat ṭen khon tu in kho catiang ah a ul lo niu in he bawm hlawm tlang ben tu i sing. Cen thazaang khai kin pha tu i ca kinmah he Pathian minung i dun hnak, rem dun hnak neitu Pathian ei fate pakhat sawngah innsungsang pakhat bang pa in Zanniat miphun he ding ben tlang i le sing kho tu kinmah he hmuifu nei tu i sing. Kinmah minung rori he hmuifu nei le sing kho kin kut ei kin sin hnak thilri te khai hmuifu nei, huham nei tu i. David bangin a kuah li niu Myanmar in he a ralpui neh hnak ah hmang ben i. Caman kinmah minung te lungrual ngai thin khat ngai ah Pathian dei hna bang pa in hmun khat ah khawm i le sing kho, kinmah he hmuifu nei tu i ca kin kut ei kin sin hnak thilri hmuahhmuah khai huham nei hmuifu nei ca kin tawng hnak ral ti hnak khai neh tu i sing. Pathian le pawlkom hnak, in hnak le rem hnak thawn in hmailam ah phat lo hnak ral te khia tawng le sing kho neh tu i sing. Caman in ai hnak khuapui te ramsong ramkulh khai he Pathian he pakhat hnak ah dah a sing kho Pathian dinpui hnak, umpui hnak thawn fang in he kin rampui he kharuai ben tu i sing. Caman in hmasa ber ah i rel lo thiam hna tu kinmah he Pathian mi ah hmuifu neitu mi le sing kho kin kut ei kin sin hnak thilri te hmuahhmuah khai he khuavang neh hnak hmuifu nei huham nei ah um tu i. Hi le tunzan ah keimah ei in a piar hnak sungah i hmuh hnak le i tawng hnak le i daihsa hnak tu Pathian sungah pawlkom hnak pakhat sungah ding hnak he mi thawn in he kin ram miphun he khau ngai a ding ben tu i ca, au ben tu i ca kin ram he kharuai tu i sing. Pathian thu thawn in le Pathian thunung thawn in rampui he rampui le minung vek seng khia piopin te ka sing ti he rel hiam i le tik cu caan khai luan ze le fangin he hmai in com liang Pathian in hmuifu kin pe tu seh. Kin ram he kharuai tu i sing. Pathian thu thawn in le Pathian thupha pha kin rel kin hlawm ngaitute hrangah khai kin lung sungah cibu pha bangin um in lo pau tu hram seh, zan ram ah khangso tu seh, tinin he vet len mu ti zing. Tuntu mipui ten kin thlir hiam hnak caan tu hleng lai lo, naupang lai video zung ten zai a khit sa dei tiah namuna thu zung zau ca cap khat niu ca pa maca khin hniau ti hnak angin kin zan ralkap te cam khat 23 song dung a burin kin ding sa ai mah mah te rem cang dan in cia tuntu namuna cam khat kin hmuh le ti zau ah caan te kha nei duh lai le mipui te khai pe hnak lam in kin ben tawk ramdang ai umtu te a hlu mah siansian petu hnak kin khai a tharin sawm dun bet i sing. Tuntu kin ralkap te mi pathum song dung niu continue in maw a zai kin hmuh ni maw he surprise caan niu cam khat kin hmuh dun in om i sing. Mipui te cuan tlang a sing, like kha pe tlang a sing. Kin ralbawipa in kin kemi kong kin hoi salai. Ti zau ah ralbawi te a caan pe deuh tu cemi tu la saroi dia mipui te set tai deuh ze fang ca. Kin ralkap te ding tuam tlo in mipui te ning hmu hiam ni maw ti dun i kin hmuh vutai si maw ti dun i sing kho. Ning sim rem awm. Kin rem i kho. Ding a sing kho. Kin hmu hiam te. An ding tak te maw? Mipui te kin ralkap te sik tui law, like le share. Lepla sing lap sik tu te. Mipui te ning vek sen, ta kin um hun in kut nem niu in ning kut nem ning aw ing. Ning vek sen ning chak tlang tu in um hnak tampui nei ing. Ta ning ma nei hla ze. Ralkap te ning ma nei hla. Ti zo ah caan sau deuh in pe le a sing kho tun tu, la sa thiam te in la thawn kin awi hnak caan i ngai kho. Telvo neitu Pa No Lian Mawi caan nang ri tu in sawm rih sing. Tun caan ah khai, la mawi sawm le siau a sing kho. Kin la mawi kin sak tu tu ah, kin rinsan hnak Bawipui hnen in, sawm i sing. Amah thiam dan dan in, la a nei hnak hmuah khai suah thil, ca a khawi le kha thil hnawta sa le tun khai, ca amah kut sawng ah a bri a sing. I aw za thil a si mi. Na za in kho. Alo. Tu nei sa tu hnak la tu. Kin ling che liang hnak lai tu i le. Kin Zanniat mi te ai TET su. Ka nei ngan lo a tain tain milar. Salai Thua Aung ei na hi le ning ti hnak lai tu i. Ai sabawm liang lo tun khai, in sawm fawm ing. Tin hai thil panga, sin suahnak mun fing le tlang, hai thil lang, hai siang lang. Zil hli neu zuang rin in, hlan lai bangin ngawn pon tin. Hem hawa, thin nuam ruai pangai, van lai mukpui hi tang zam ben lai ni maw? Kan len caan cu le liam rian ro hang thaw, kengkere vangon ai na rawng. Zeizing lo lungleng aw niu thawn. Hai thil lah, hai thil lah ing zeikom ing khai. Lim lo niu thin hnai sawngin na van tu cio lai. Man sawng a cen zom zetin kan leng cio de. Liam cia caan pha te khai. Kum zian zo tu tek na pui. Hlah thin pem ngai kong. Mit hla sawng niu in zong na hi le ning. Vai vak umi ka hang, ro mai tlang mual te hmu cang, ngai che i, hi che i. Fing riat ka ni sin, chuan hlir bang ka hlah nawn in. Mudun lo va, tum dun zian zo ta, run var nga te bang len le ni sing maw. Suk lan cia te cen tam rian ro hang kho, lungleng phen zai la ngai rih nang. Hai thin lo ihna fing le tlang. Hai thin la, hai thin la in zei kon ning khai. Lin lo niu chin nai songin na van tu cio lai. Mang song a cen zom zetin tlang leng cio deng. Liam cia caan pha te khai. Kum zian zo tu tek na pui. An hla chin pen ngai kong. Mit hla song niu in zong. Ka hi le ning. Mei yoi mei ja, mei yoi mei ja, na ya ne ta ti da. Lu ma nge nai di ye ne ga tan ta ne ze. Mei le ma be, ei me ma, mei ja pia na. Ja ri kwe piau tua ang. Ta na nga chu zo be me. Ci mua ne te nu de ga, si ku tui li ne ro, ti ya ni de. An hla chin pem ngai kong, mit hla song niu in zong, na hi le ni. Ning banai hla. Kan lawm tuk. Kin caan peh sala sing. Tangka lut rel pha phong pha um awm. Hmasa i kin lut hnak tian pah lai i le, a tlawm a tam ti um lo in he, ning sian zat in, kin sian zat in he pe thil cio i sing ti khai he, ning rel not teng to le i hiam, pe thil hmun tu, 4329787305, zaniatfoundation@gmail.com cita pe thil cio i, tunai, live kin thlah hmun cami a khai tu se, um hle ni ti khai he, kona pe thil hmun ti he, um hle ni ti khai he ning rel bet le hiam. Tam ngai iang. Tun tu ngaih tam kul ngai. Kin pon in tu zei tia sing a hlu shin. Kuang hna nei ri tu i. A hming rel siang lo man in a zei um tlang ni sing maw? Zei um pai si? Cami hlan ah, thu tlawm deuh he rel duhnak tu i sing. Cami ven ah rel lai a sing kho kin mang in, kin sun mang in, kin bak hmu ban lo hna. Zo phong le tu ing cami hlan ah. Kin ram song ah kin kul hnak te he ziang i, i fang in na tam ro per phau mi sing ram dang te in. Singapore ai um tu ten khai kin ram ten in niu ah paisa niu he Kin ram ten in fangkhat fanghnih niu he mibur 10, 15 um tlang le sing kho tam ngai suak chili. Nikhat ah fangkhat niu khai thawitu lai hlakhat ah 30 niu. Ca kha per chili. Ruat hang lo fang in tu a burpui a petu ti fang har thei. Ca yang te bawm pha nei sing ti fang. Tunia caan ah Hei su khi kin buan lai lo hna. Kin ram song ah CDM lut man in cuzah na per maw? Te pawl le harsa hrak tam rau ciang te kha bawm ben lai lo i sing. Ciang te ca i tu seh. Tun caan ah live a ngai tu mipui ten khai tu seh. Kin um hmun cang te na ai su su he ciang um i sing ti ni niu kha phor dun jan zo in. pakhat khat pawlkom lamah khai rel dun zeh zio zian zo in pehzom dun hna he nei kin kul i, celo le sing khaw ling dun cawk tu lo i sing. Caman in kin in khai he America nai umtu Zanniat ning unau te, Zanniat phunpui te pawl kha kin ben tawp in hmaihla lamah khai rem ti dan in live he bawn thliah thlau tu hiang sing. Cata ah tun zan ah kin tel lo kha thai zan ah tel a sing. Kin paisa fang khat niu fang hnih niu he mi tam ngai in fang khat fang hnih te niu khon tlang le sing khaw tam rau ngah thil i khaw ti he hai lo niu in siang hnak khai nei tlang tun kha sawm dun i sing. Cen Laitlang hai tu seh, Kawlrawn lamah khai tu seh, kin tlawng ta naupang i niu he bawlpen rin hmang ben lo, kheran i niu hmang tu rin harsa ro i tun caan ah ciangte pingya i fimzir hna lamah khai tu seh, bawmtu phate tam rauh nei sing. Cen putar pitar te a hleice in, putar pitar ti he i zoksak de le hausa te ti de cia. Hausa te kha nun cak lo ni niu he hlawmbawr ni niu te pawl kha tam rauh kin ling ban lo hnak te lo um tu i. Cen raltlan, raltlan tia kinmah ṭhalai, vanglai, caan cak lai tlan cu kin puai hang lo in he thinlung ah tu um na pui khaw. Kin hausa ni niu te le naupang ni niu te rikam ti hal in raltlan a inn sawng ah mitmu phah nei lo lam rong ni niu ah muka niu zara ciangte kai he kin mithla cuang le in sawng en hnak in kha bawm in pe hnak lam in kha bawm tlang tu he kin kul. Cen Kawl ralkap siava te he Laitlang lam a lo kai kha ling tlang siau zo i sing. Ca ral te feh ti fang tu a tlung he um kul i man cia, zei cama let le tu ti te he ling lai lo cia a feh lam ah Lumbang khua le Parte lam ah khai khuasawng a um ngam lo raltlan lian lo ti te khai, tun lai tu hli ua kualak in he hmu thil i sing. Ca cia, caman cia a rei hlan ah ciangte khai he ral te Kawl ralkap siava te Kawlram lam let le fang khai kin Zanniat ram sawng ah tuah mawh hna iang te bawmtu tiang te pawl he kom siau in he fan khon tlang hnak mah sian sian tel tlang tu hnak khai bawn le tu khai he Zanniat Foundation USA in a rei hlan a dak tu la lai tun zan ai he Zanniat Movement Society USA in he kin thiam man i lo in kin kul ze man tin he tawnta niu kong in he dak i sing. Cen tun zan ta nai ruah ban lo pui in Pathian phat hna man in Zanniat Heru USA sawng in zei um pa sing ti fang in tu rel lio ngawn a hang sing. Pick up truck, double cab. Pick up truck. Truck pawl thil te phur thil Laitlang duh tawk kai thil 4x4 maw? Ca pakhat a hlu sin nei sing. Kin pek sen papa beng tlang a sing. Kani e. Paisa tu lut lo na pui le tu na tu caza promise pe tu ing tin ha um man a ming phong siang lo man. Zanniat Heru USA ti le kin phuang siang man cami tu mipui hmai ah phuang siang lo ing. Tu zan caan ah cami motor pakhat truck 4x4 zuksuk kai sau Laitlang duh tawk kai thil tu. Ina pui ce use tu bang i brand new kin ti lo man ya. Cami he zeizah man tu zeizah tu ti tu pervau nei tu te le a hlu sin te rel dun le in a kul dan zir zir in kon ti nei tu ti ang te to rel tu dan te khai he Zanniat Movement Society USA le Kawlram sawng lamai pervau nei tu te thawn rel dun le in hli ua vum lamah hlat le tu i sing khawh lo tlang a sing ti he khan dun le kin hiam i tun caan ah tu kin ram sawng lamai kin mipui ralkap lam te hnen in caan hmang tu in sawm ri a sing khaw amah te semrem dan in hmun hnih in rel tu maw pakhat le kin rel tu maw tu ling lo man zei khai ta le 10 minute to 13 minute, minute 10, minute 13 dung ah a cang sil tawp in caan he a tlawm deuh in cati niu in hmang rih tun he sawm dun in sila thaizan lam khat um tu lai man in in ram mipui ralkap lam in caan hmang in tu in Jesuh hming in sawm tlak rih a si. Kin ralbawipa in rel hmasa tu si lai ca ben fang kin mah he ta lam tein rel le ai ing. I tu selaw, ralbawipa man chil ni maw, line kha cop ni maw? A chil le khaw lo caan hmang rih tu selaw. I hang. Heti bang caan tian Pathian in kong kin hoi man in cia kin vek sen in Pathian in a thangphat a ngai sing. Kinang ze Pathian in heti tian a nunnak in pe ai, lam kin kong kin hmu ai, kin feh tu dan le kin par tu dan te khai cia tu nia tian a lampi kin sel sak ai, kin tuang vivo ai. Pathian in a tampi ang hnak na ing. Hmasa bara i rel hiam sawnnak tu nak tang lai sia neo lang kho cam song in ta i zang kin ding pan cia a to hlang i he a kin pan zo i chang man kin CDF zang e dam a ding man in cia cami a kin pau in kin tel ben hnak thazaang um ti man cia cami in kin pan hnak i le chatin kin hmai ke kar hnak he kin ma hrang i lo ai ca kin mipi te hrang sawn i ti hnak he ling thiam i salai. Ca kin hmailam kin feh tu lai hnak ah ca kin hmailam kin ruat hnak, kin ruat dan lo te thil te a hling tu lai tian te khai ca ruat kong in sa he kin CDF Zanniat ram in khai ca planning te khai tam A line phalo bang cam khat niu iang ri a sing phalo bel bo le. Attorney ning man lo hmang le tui lai maw amah a line phale pha can pe bang le a sing ing kho. Mi tua a line tlok beng bo i ti ca. A line stable lo. Ca kaiman pe in rel ang kho. Ca ning man ai hla ze, tunia tun caan ah USA lamai Zanniat Movement Society USA kong hoi hnakin, hetin ram le miphun hrangah ram sung lamai CDM lut te, ca, kinmah he kin ralkap lam hrang khai tu seh. A phun cang a hlan ai in mai kang te, ca harsa tawk te hrang khai tu seh. Na tam ngai. Kin ram le miphun hrangah kin ruat sakin rimsu harsa tuar sek savin mah te USA lam caan ti hnak he thupui rauh ca nei sungah khai tam ngai hetin caan kin pe bena nuam hmun ca ngai, upa te kha ning vek sen ning an ngai ning man ai hla ze, ca kin tu ning ling bang pa in kin pum pe a ca catin, ram le miphun hrangah na per ti lo tu. Kin tun teng a tu meithal aw ca zei kin meithal in paisa suak ve lo ca, ning mang khai kin ling thiam sak ning um ing ca man ca ning man ai hla ze, tunia tun caan ah upa te hezat ning hmu ing kho kong hoi tu kin kong hoi tu te hezat ning hmu kin tha kin sau ngai kin heta, simi pin lamai um te khai ca ning man ai hla ze, tuna kin feh tu hnak kin feh tu lai hnak a khai kau ngai in, kin ruat bawm in kin ruat sakin Cia bawm dun tlang in per tlang tu in cia feh tlang tu i sing le cia ningmah neih hna ze. Cia tun nia tu he kin ralkap te kha tlawm hniu caan um le kha tu tlawm hniu miksen hnak ning nei hiam ing le tun nia kin heta lamai kin kawi hnak te cia kin rei tu lo ngaw ni minute 3 dung cia ning hiau ning nge ning caan kin pe tu in. He kinmah tun tu a hming tu Sum Sum ti dei le tun amah he kin commander ber i cia heta tu cia amah he ṭawng khan ber heta cia fang he Moi Moi, Moi Moi, Moi Moi i cia he tu Thar Beuh cia he tu Minok Hlaing te kau dei kinmah tu. A hming tu Tuan Ling Thang i kinmah daih kau. Cia fang. He tu Hnem Hnem ti kau dei a cia. He tu Tang e ti kau dei, cia fang he tu kin maing saya Biak Biak i. Cia, kinmah tu GS ti kha kau dei. Cia, kinmah a rualpui daih kau. Lai lo kau, i lai lo kau dun tlang le. Cia, ningmah hna ze. Kin hiam ngai mi tua. Cia, la niu te kha ngai nga. Cia kin thin kha kin thar. Ram le miphun hrang kin ben tawp in, kin ben tawp in kin pumpe hnak niu ah. He hnak in kon kin zom a mam tu ti he. Kin thin kin thar sal i le cia. A hlir tu mipui te khai ning an ngai ing, ningmah neih hna ze. Cia ningmah pan pan in, ningmah pan in kin fehpui, kin fehpui, kin ruatpui le so kin nget hnak te a kin bawm ti lo a tu. Kin ham palak, ham palak um tu kin ling bang pa in cia ningmah he ning thupui ngai cia tun tu ram le miphun thu i man cia a per tlang thiam tu he kin kul ngai hi ting khai sawm dun ning hiam be ting cia tun tu kin commander in amah introduce nak le tlawm niu thu cia hiam hnak um le kho cia kin rel hnak caan in lo hmang ngai kho. Cak tlang maw? Kin kong hoi tu ni mah ni hmu le i ang dan tu ai. Lalpa khai lei tu tam zei lo na pui le. Khat lam ah he tun mah le mah tu mixed don lang sing le ton mixed lo papa na. Kin tun kin tu put kin mixed siang tom ding maw, i pa he Zangiat le i nu he Ngawn le kei tu khua lam in khe pa patin ti sing. Ina lo kin ma Zangiat pon be lo hang tu na khat lam ah i pon famkim lo khe pa i ngai thiam tu i lai na. Ca pon pakhat i zo nga na um khe pa i ngai thiam tu i lo. Ca masa in ngen zuam ing. Tun he kin ram sung he patin um ti le kin harsa i khat lam ah le kin ma daih dan bangin a hlan bangin le hna le kin par thil la hang ram buainak thawn lam pan se tuai khe pa pha lo hang. Tun na ramdang lam in kin kong hoi tum le kin a ngai. Hetiang in thu rel thiam khai i lo le i ngai thiam tu i lo pon kam moi lo na min khe pa na lam ah ngen sai. Tun he kin ram mipi te kon tin harsa ti le nin ma khe pa nin ling ve tu i tun he kin ma khe pa kin kuchin sa na ca a hlan ai in kang tiang te pawl khe pa Ca inn nei lo tiang khe pa rong ei tu, citi kin harsa khe pa kin tam ngai le. Khat lamah tu kin thing khe hiam lo yo. Kin ma khe pa kin tlangval lai. Kanmah kha kan tlangval lai si. Khat lamah ziangah tile ki kanmah ṭuan lo cun zo nih kan ram hrang hna ṭuan ding khaviak lungput thawn kan ra cio tikah zianghman le a ṭan tirah, revolution ṭan tirah zianghman le kan nei cuang lo. Asinain khi ram le miphun ziangah so kanmah kan khangno lai, ziangah so kanmah kan ṭuan lo cun zo nih an ṭuan ding. Khami lungput te thawn zozo kha khaviak kan ṭuan cio tikah khi khat lamah cu harsatnak cu a tam tuk, revolution nih a keng telmi maw? A nuam ruang i rawlpi phur menmen i khi revolution lutmi vek le ram duhdawt taktak i lutmi cu kan bang aw lo i, ziangahtile kan i khi kan duh a hlan ahcun mah nu le pa kut hnuai ahcun duh vek in kan tlangleng thei. Sia tu ram le mipi hrangah ti hna kan ṭuan khami phoihsi pawlkom khami hnuai ah um tikah kan duh vek in tla kan um thei nawn lo, kan duh vek in tla kan vak suak thei nawn lo, dan le dun vek in kan kilkhawi awk tikah harsatnak cu khami cu a dan si ko. Sinain khat lamah ziang ka ti ding. Ṭong ning tla thei tam tuk lo in rak ngaithiam uhla. A dik a biakmi cu kan ram mipi pawl ziangtin ha hma kan hruai thei ding. A dik a cu ziangtin ha tu nauhak tete pawl ram ṭhat lo ruangah tlawng tlan kai thei nawn lo, duh vek in tla sizung sikhan tlan feh thei nawn lo, khami pawl kha ziangtin ha kan bawm thei ding khami kha rak ruat sawn sehla kei cu khi kanmah lam ah in maw khami kha ngaihsak sawn i. Ca, ningma nei hla ze, caan tampui khai hmang zo kini manin, caan neitu hnenah caan ap sal i sing. Ok, ningma nei hla. Ralbawipa he a line pha lo hang manin line pha leh leh kho. Caan te a kul dan zirin pe le a sing kho. Tun caan ah tu caan pe zen zo a sing kho. Zan khat nak i bang pa in, in caan te he, caan he com deuh hmang tu i sing. Thai zan lamah tu mipui in khai paisa tam rau rau keng tla ngai kho. He nakin khai kin hiam tu la kha tam rau rau. Sale a sing kho. Tu caan ah paisa lut hnak um bet, khuang pha um awm, Esther. Umi kho, oi kho. Oh, kin lut ve hnak ah mi tualam than ngah lo kin mang. Pa Ethang Haizang te songkua in khai tu se 50 he kin ngah le phone i sing. Caben fangin USA lek i lo in Canada ram Ottawa in khai dollar 100 he ngah le i sing, a hming lar nuam lo manin maw, catin. Cafang Midland, Texas cu cung hnen in khai dollar 100 ngah bet le i sing. Cafang Vanglai RC ti le cata hnen in khai dollar 50 ngah le i sing. Kin ang ze petu te vuma Pathian in hmuifu tampui ning pe ve tu si law. Tu caan ah tu la thawn awi dun caan i ngai kho. La lamah tervo kin langsa tu Pa No Lian Mawi caan kin langsa tu in sawm dun rih sing. Hi le kho tunah lamawi kin awi dum do le thiau tu in sawm lala sing kho. Tun zan he a pum ah tam ngai khawi cia i le aw pha ngai kin suahsah cia mi tualam khai a pan lamah kin awi zo bang pa in tunah sawm le sal tu in, kin sak le sal tu in Pa Dam Za Mang sawm i sing. Ok, kin nun hnak ti hnak sangang. Mawi ngai in hing zer lai, mawi ngai in par zer lai, mawi ngai in um meng ta lai. Mannia, mannia laka cak neu vin tawk dun lai, cak neu vin hmu dun lai, cak neu vin pon dun ta lai. Kin nunnak, kin nunnak, kin nunnak, kin nunnak. Cawmzia kin reltu Bawipa, Japan mifim ah kin cang ngai. Kin nunnak cawmzia kin reltu Bawipa, Japan mifim ah kin cang ngai. Mannia, mannia laka mawi ngai in hing zer lai, mawi ngai in um meng lai, mawi ngai in um meng ta lai. Mannia, mannia laka cak neu vin tawk dun lai, cak neu vin hmu dun lai, cak neu vin pon dun ta lai. Kin nunnak, kin nunnak, kin nunnak, kin nunnak. Cawmzia kin reltu Bawipa, Japan mifim ah kin cang ngai. Kin nunnak cawmzia kin reltu Bawipa, Japan mifim ah kin cang ngai. Japan mifim ah kin cang ngai. Nunnak cawmzia kin reltu Bawipa, Japan mifim ah kin cang ngai. Meih hla. Kinang ze, Lalam Rock Special in kin awitu Pa Dam Za Mang, nangmah naih hla, phunpuite le ramsong umten khaitu seh, thakin um ngai tu, thakin tlung ngai tu ti um lam hnak na ing. Tun caan ah lasatu pakhat sawm bet le thiau a sing kho. DN Bawipui hnenin lamawi kin sak tu in na sawm i ing. Ning mu naih hla, tu nai i sa le tu sa hnak la tu. Kin TET su thotho i le Salai John Tin Zam ei, kin hlum hnuah khai a kum lai rei zo i le tun nia tian khai hai thil lo. Amah i a la mawi tam ngai sung ei pakhat i tui le i hlum malaw ti hnak lai tui. Chinno lungsia hlavar nia a ving le tlang sang te dap liang i, i khal seh lei, thin khoi lungleng in, arsam mei kang bang i kang i. Ti theitu awng, ki huamtu awng, khuasik ni niu bang i lungroi i. I hlum tu ma, thin khoi lungleng i, i mitthli run ti bang i luang i ha. Aw, i Pathian, i Pathian min i hei tu, thin khoi u ma ma na se i ha. Aw, i Pathian, na ti han ma bang i hai, na phentu keimah kha i hum lo. Diriamnak hmuah a kumkhua co thil de lo maw? Leivum ihnak papar mawi niu khei, a bia hlanah zial le poi i hang. A ria thil lo, a voi thil lo, cung Pathian ihnak ruat ve pang i. Leivum ihnak aw rel tlak lo, i Pathian i thinlung na pei ha. Aw, i Pathian, i Pathian min i hiau tu, thin khoi u ma ma na se i ha. Aw, i Pathian, na ti han ma pei i hai, na phentu keimah kha i hum lo. Aw, i Pathian, i Pathian ning i hiau tu, thin khoi ur nang ma na sel i ha. Aw, i Pathian, na ti han ma pei i hai, na phentu keimah kha i hum lo. Na phentu keimah kha i hum lo. Phentu keimah kha i hum lo. Nang nei hla, ang ze. Nang nei hla. Ralkap lam in kin la sathiam te, kin ralkap CDF Zanniat ram ralkap te hrang kin um har ze de le hampalak sungah kin um. Kin ngaitu hna kin la, kin phuahsak tu i ti ning request. Nang nei hla ze. Hello. Peh riang maw? Peh thil i khaw, peh thil. Okay, tunai, okay, peh ang khaw, tunai i saduhnak he a suah lai lo le suah dawn. Kin ponka le kin laite a thupui dan zia hnak la i le elmah ti hnak la tu i a phuahtu he ZRR in phuah hnak. Ling hnak tlawm maw ling lo, poi cel lo sawn i, ruat hnak tlawm sawn i maw, ursun hnak nei lo, Pathian pe hnak vekin pon, ngaisung cia co law, nauta upa um lo, kin pong suak dan de. Rau ing sing lai kin pha, a cang ing cang lo hi, mah pon hmang pha um lo, nei lo de bangin, mi in mah pon mah lai, kilkawl thiam bangin, nang le kei in kin pon, kilkawl ve sing, ruahsan hnak tiin hmang thei a ngaingai tu um hnak, kum kua tiin hmang de khai kum zangza sawn i, Aw, Elma, Elma, ling hnak el lima, mah pon fang lo hmang ti, ling hnak el lima, aw, Elma, Elma, ling hnak el li de ma, pon fang hmang dan kan nal thu hi, Elma. He zai hla in ning sawm, dauzal men lovin, lungthin ka tin hmaiah ralring sawn si. Ling hnak petu ni sing, ruat hal lo thei man, tun khang phawr duh ni sing. Coi law, coi law, kin hmang hnak vekin pon, kinmah hrimhrim in, hung dan hul dan thiam in, upat hal lovin, mi in kin pon kin lai, zei kin siar sa i, ruat ve de lo i sim. Phunpui unau, tahṭhimnak can ai ah sante hnak sawn i, ton vo tiin hmang de koi per vo tu sawn i. Aw, Elma, Elma, ling hnak el lima, mah pon fang lo hmang ti, ling hnak el lima, aw, Elma, Elma, ling hnak el li de ma, pon fang hmang dan kan nal thu in, Elma, Elma, ling hnak el lima, mah pon fang lo hmang ti, ling hnak el lima, aw, Elma, Elma, ling hnak el li de ma, pon fang hmang dan kan nal thu in, Elma. Kin ang ze, rocker, rocker rori, tunzan rocker pahnih in kin hup meng i, rocker pahnih hni ah ai si ka mer ngam lo rori sing kho he. Kin ka beh ti far lo fang fang. I le, kin caan tunah tu, la camkhat com in, thuthan kul hnak le tangka lut hnak tu seh, thu dangdang ah, caan peh rih tu in, pervau neite ap sal i sing. Keimah in peh vual ang kho, tunzan caan ei, sumsaw kin ngah hnak te, a thawk in kin ngah hnak ban tun tian kin ngah hnak te he, ning siar bet le, ning ling roi bet le tu in, Peter Moi hnen in, dollar 100 dong i sing le, Menfang in Salai Zaniat hnen in dollar 50, Nei Si Thang hnen in dollar 150 le, E Thang Hai Zang hnen in dollar 50. Cami hlei ah Zaniat Hero hnen in, pick up 4x4 truck le, Canada Ottawa hnen in, dollar 100, cafang, cucung Midland, Texas in dollar 100, Benfang Vanglai RC hnen in dollar 50, cami ben ah Zamro Lian hnen in, family hnen in, dollar 100, camhmah te he tunzan ei kin dong hnak i, tun, pe thil ṭeu i sing, kin pe thil hmun tu 432-978-7305, cami lo le kho, zaniatfoundation@gmail.com cata khai he pe zom in pe thil ṭeu i sing. He Siama Esther, nangmah nei hla, hla satu te khai, ningmah nei hla. Cen a siktu te le ram sawng lo in thaizan lam ah sik le tu lai khai tu seh, tun ah sik lai lo tu te khai tu seh, ning vek seh, ningmah nei hla. Thaizan ah kha pe le tu i sing, tunzan kin pe, tunzan he nai minute 7 tlawm niu kin fum deuh man, thaizan lam tu ma deuh in bawn a sing kho, zan li sawng he bawm tlang tu i sing. Kin hiang cingkim te kharel tlang a sing kho, hemi kin ben fang khai share thliah thlo a sing, mi tampui ling in like te khai pe tlang tu khai sawm dun ve ti sing. Cen ti zo ah tu, hemi ben ah hla sa hnakin caan hmang le bet a sing kho, request te kha lut chili kho, cen mipui te siktu te khai request hiam te, cemi request i hiam ti ca zil nambat ni um man ca ving tin he van rum in zong ruai zual zo le ta beng a lut teu ngaw ni le ca, ca pa la te kha sa ruai thil lai. Cemi ah, cemi te kin ben fang in tu, a tawp hnak lam ah i nga sing kho. Saya Nicholas Chenrul in sawng en hnakin tunzan caan live show he cawm rih tu i sing. Thaizan lam ah khai tuan dun le tu i sing kho. Hla sa thiam a dangdang. Zanniat te hla sa thiam he za lek nei lo i sing le, tam ra um lai man. Thaizan lam ah tu hla satu a dangdang khai he um tu bet bau cia. Cia man thaizan lam sik lo in lo liam ma law. Na hmuh awk lo hnak kha hmutu bet bau lai man in cia, cia khai sawm dun not le i sing. Tutu hla satu te hnen in la te satu hnak ah tervau kin langsa tu Pa No Lian Mawi sawm le i sing. Aw, za lo kho No Lian Mawi. Hello, tun caan ah hla satu sawm le sal i sing le kin caan pe a sing kho. Malaysia lam an Bawipui hnen an hla mawi ngai le sal tu in sawm i sing. Hello. Tunei a siktu te hei he a tam sawn tu ramdang um ten tu ning um ing le, khualam ti bangah harsa thawn cia, khualam ngai cia thawn kin thin har ngai de tu i, thli kin far khai um de tu nupui le, a rai hlan ah mi tleu mawi hmusal tu i sing hnak a cang pe hiam hnak ah, kaptu te khai kap mahang i tina, kap mahang tina la niu thawn, thazaang pe dun a sing. Khualam ngai in kap de a sing. Nu le pa kang sung a um lai ca. Mi tampui khai kap de i. Khualam ngai in san siar maw. Dang ram dang ah a him le kha. A caan caan ah nei lo sung na. Ka harnak thawn a buaimi ka lungthin. Harnak cun awk lo chin lo. Aw i ra, ka ṭang a hang, mitthli khia, nu tu hang. Aw i ra, sorry. Oh, i ram. Kin ang ze. Kin ang ze, la he zah rori ralring cia kin thinlung peuhpeuh a, la satu tu ti hnak he kin thin ah, kinmah lala ring dun le miphun caah caan kin pe ti he a men ma lo i. Cemanin, hmailam caan a khai, thaizan, tipzan, thiamzan lam a khai tu seh, la satu lai sing ti kha, mipuite sawm dun not le sing. Tun caan ah, rocker sawm le thiau a sing kho. La satu tu ah kin rocker, Damzamang hnenin la mawi, kin awi sal le tu in sawm i sing. Okay, tun tu, ti men ma maw, ti hnak. Au sa lang maw? Okay. Umnak bang lo, ruahnak bang lo, rulei zan rimhmui par aw. Thin dang nei in, khuaruah dang nei in, val dang ka ngah hngai ngam maw? Sun mang nei lo, man cin zo vin, na umdan thu i ruat bangin, nang nai ai, lilawmnak caan liam zo vi. Kei bang va lungtu nawn lo vi. In hnak nang ca lei bum ah, nang cen in kang dang nei, rel hnak thawn le bang dun awng lo, na si bang lo ti men ma maw? ral hnenin riam loin dan in le tu ruat in khai. Hmun lawng nei lo na tlangval thin song, tawlhnak lo zeidang um nawn lo. Thin ngai pem lo hnen dun hnakin zeisan tlaitu nawn lo in na ruatnak le kei ruatnak hmun khat thil lo. Kei bang val um tu nawn lo vi, hringhnak nang ca leivum ah nang cel in kang dang nei. Relnak thawn le bang tun awk lo, si bang lo ti men ma maw? Kei bang val um tu nawn lo vi, hringhnak nang ca leivum ah nang cel in kang dang nei. Relnak thawn le bang dun awk lo, si bang lo ti men ma maw? Pakhat neu peh lo lo ang khaw, hemi la he kinmah tunai kin ram lam ei ralkap te ding a sing maw? Cami te cang, cami te hrang ei phuahnak hrimhrim i le Peter Rai in, Peter Rai phuahnak i a kai man khai record lai lo le studio ah, tuna hemi hnak tun zan ah sa tengteng tu ing ti hnak i thin ai om le zan siar sa ṭeu tu ing hemi la hnak i aw ngai lovin la cafang sawn he maw, a la cafang sawn he ngai tlang sing lai ti hnak na kan ing sawm hiam. Sakhel thapang le hmelo ngai thiam tu lai. Tlangcung sawkhrei senhri par hnak hmun kin ram maw? Zingni tleu mawi tlang in tlang suak i zilthli thiang thaw. Mawi maw kin ram ta in tipui dan lam ah tlan i a hla lam min khai song in dom dun thiam hnak nun nai hi lungkhat in nan pupa kan rifar hnak hmun, thisen suak in awp awm hnak hmun, ram le miphun kan zotu hnak ah vo nei tu i si. Suaktuan neu nawn lengval nang kai in per vo nei. Kin khua kin ram tung ding sal hnak ah man nei sing. Aw mawi kin ram ta in tipui dan lam ah tlan i a hla lam min khai song in dom dun thiam hnak nun nai hi lungkhat in nan pupa nan rifar hnak hmun, thisen suak in awp awm hnak hmun, ram le miphun kan zotu hnak ah vo nei tu i si. Aw kin ram hmun ta in tuarhnak hmun, thisen suak in awk-awknak hmun, ram le miphun khangsotu hnak ah vo neitu i si. Atu pa nan riforhnak hmun, thisen suak in awk-awknak hmun, ram le miphun khangsotu hnak ah vo neitu i si. Nun lo hlang seh, Bawipa rian seh. Kinang ze, kinang lawlaw, tunzan ah. Ihang, tunzan ah pahnih, pacang ram le miphun ca petu ing tite pahnih tunzan ah midangte man lo lakah kin hello tia kin awi, la mawi la pha, a huk a huk ngal kin awi, kin bulum ngai le kin veksen a zatu hmuahhmuah kin veksen ca khai phathnemnak tha kin tlung ngai tu um lam ing. Tunzan ah tu la lam tu he muan com ri a ing khaw, pervo neitu upa te hnenin tikcu caan ap le sali ing, tawk dun le a sing thaizan ah. Kin sumsawng ah hnak than ve riang khaw tun tian ah dong bet bo lai sing, Midland, Texas in Pa Sang Lian Uk te family hnenin dollar 150 dong le i sing. Kin ang ze, tafangin Cawimawi hnenin khai dollar 50 dong le sal i sing. Ca ben le sal fangin Thawng Za Lian Lumte hnenin khai dollar 500 rori dong le i sing, kin ruah ban lo mi a petu te ning bumap, kin ang ze hleihlawr, Pathian in hmuifu tampui ning petu i khaw, ning mate nei hla. Sumsaw lam in tu heza he i than ben hnak i tu i le a upa te pervo pe le sal i sing. Thaizan lam ah khai pe le tu ki man tu zan tu heza in caan kin hmang tu hnak he com tu i hang sing le Saya Nicholas Chandul in song he hna neu kin nei sai ko, amen tin he tuzan tu com tlang tu i sing, thaizan lam ah con dun in, thaizan lam ah tawk dun in si dun tlang le a sing. Aisu tambar kin hlu tin ha, first, second, third tin a kin rel thil am. Oh, rel thil i khaw. First, second lek um tu kin mang tun tu ma tu, zaman ti lek khaw. Mipui tein khai tu se tha kin so ei, kin sawm hna te khai ngai sang man in he a taih bial i maw, ca man in he first a tu, cang khan i maw, ignore ah, okay. Zanniat Hero hnenin pick up 4x4 truck cami he hmasan co i sing a tam ber ah maw, cami ben fangin Thawng Za Lian hnenin dollar 500 cami he tunzan ei kin big money kin dong hna te i kin ang ze. Ruah ban lo i sing. Saint Nicholas Chenru sung en hnakin caan he heza in tom lo tu sing, ning vek sen bang pha. Kho, sung en tlang sing kho. I sir kit i tei kin khawltu, kin autu, kin biahnak, kin Bawipa, kin Pathian, Bawipa, na hming thangphatnak an tlang ing. Nangmah na fanu te he Zoom pumkhawm hnak sungah kin umpui hnak, pum a kai a hlei cen ang hnak thu na rel ing. Nuncang hnak te kin pia, tikcu le caan sunglawi te hmuahhmuah kin hmang thil hnak. Pum ah kin a ngai he, tikcu le caan ṭawreltu, hohatu upa te khaitu seh, phun caan caan ah la thawn in kin awitu te khaitu seh teltu, ṭawreltu le fa la pha reltu na fate vek sen pum ah hmuifu lo kin petu. Bawipa, tun zan caan ah he tluang ngai ah kin bawn ben hnak bang pa in thaizan lam ah tithiam la caan lam ah khei kin bawn tu lai hnak hmuahhmuah pum ah Bawipa nangmah lo kin puitu. Bawipa, nangmah in lungrual ngai minung pakhat pahnih niu khei keimah hming in khawm lei si kin ti hna, na ti hna bang pa in tun zan caan ah khai Bawipa nangmah kilkhawn hnak, nangmah umpui hnak man kin ang ze. Bawipa, na hming thangphat in na an tlang ing. Bawipa, tun zan caan ah ti bang kin khawm dun hnak ah he sum le saw tam ngai hlu bentu te pum a khai a hlei cin ang hnak nei tlang ing le Bawipa, nangmah in khua le ram miphun hrangah a petu te vum ah a siang hnak bang pa in a let sawm a let za in hmuifu lo hurtu hlei lo lei. He lei vum a nun song hmuah khai puitlang hlawhtling roi amam in san nawn a khai kum zangza nun hnak hrangah lo cang roitu. Bawipa, ti bangin kin khua, kin ram, kin harsa man in Bawipa na hnenah saw na ngen ding le he kin Zoom meeting hnak sungah khai kin fa niu te, kin ralkap niu te, hampa lakah totlang liang hnak kin sik pang khai he lung kin sia ngai. Bawipa, nangmah in lo umpuitu lai. A pir a bawn hnak, vang hnak kha ral lakah humhim hnak, kilkhawl hnak hmuifu lo petu lai. Nangmah in na kut cak hnak, na ral neh hnak hmuifu te khai kin khua kin ram ah na fate hrangah mipui ralkap te vek sen pakhat rel vum ah hmuifu lo petu, nunhim hnak hmuifu lo petu. Then khua le ram kin rampui hrangah raltlan ah mipui um hnak te hmuahhmuah khai Bawipa in nangmah lo kilkhawltu lai. Hamlak ei umtu khuasik le tihal, urhnak phuncang tuartu na fate hmuahhmuah khai mitthli thawn in saw ngen hnak te khi a lo ngaitu lai. Kin khua kin ram ah raltlantu te, hamlak ei umtu te khai hmuifu lo petu. Kin ram phalo man in thawngto tuartu te, vit le rek tuartu te hmuahhmuah khai he Bawipa nangmah in kilkhawl in a thinlung sungah thazaang hnemhnak lo petu. Kin ram hrang man in nunhnak liamte na na pirtu na fate khai he a thisan luang hnakin na vancung ram nuam ah lo reng ruaitu. Bawipa, tun zan caan ah i ti bangin ti u caan kin hmang hnak te hmuahhmuah khai na hming thangphat kong in na an tu tlang ing le thaizan lam ai kin pe tu lai hnak hmuahhmuah vum a khai Bawipa na fa niu te cak le him niu thawn in he Zoom sungah hmun khat a thurel khawm hnak kin nei le tlang khai tu hnak hrangah hmuifu lo kin petu lai. Tun zan caan ah tai a khawmtu te vek sen khaitu seh. Khua le ram ai Zanniat mipui vek sen khaitu seh, kin pumpui kin rang hla ca nangmah sungah thinkhat lungrual ngai a kum kin um ben tlang khaitu hna hrangin kin thinlung kin rau hla sungah hmuifu kin petu law tiin thihnak ral neh a tho saltu na Fapa kin Bawipa Jesuh Khrih hmingin saw na ngen ing kin Pa kin Pathian. Amen. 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 Nangmah neih hla ze. Kin live khai com zo yang sing kho pong thil hang. Oh. Oh. Kai cam khat ning zawt thil om. Zawt thil i kho. Ca kin za dan ah CNOF thawn peh dun maw? Kin ma neu ai ding ti te he i fiang deuh lo mang kon ti pa. Aw, he ti numi kho kin ma neu in ding i sing kho. Ca a kul ti hnak manin le tuna CDF dang te khai CNF, CNA thawn kop dun in na per tuna hemi Chinland building ah, cemi ah, tel man in cami a he CNF, CNA tu a kul ti hnak man in kop i sing kho. Oh, CNF i lam a kop na. CNO thawn, kin ling dan tu CNO he CNF thawn kop lo fang he, bulpak neu bang ai um man in he, cami kin Zanniat a kon ti pa sing ti he, ning zawt i hiam hnak. Oh, i he, i he. Pha ngai i kho, ning ma neu ding pha i kho. Cami he a kul ngai. CNF i lam a kop na. Ti bang ei he lam a um te na sa ngai tang. CNO thupui ber tu song en hnak thawn tang kin kul i kho. Ning ma te he nau te, fa te ning hmu le ang kul ngai. Ca Pathian ning ning hum him tung yo se lo. Amen. Amen. I pe chomkhat pong thilong ning boi cin. He lam a um te na sa ngai tang. CNO thupui ber tu song en hnak thawn tang kin kul i kho. Tu sui chok i kho. Ning ma te lai khat lo ha. Oh, elo, elo. I mithuai siapa kin zawt hnak pe ang ko a kemi a detail deuh in fiah dun hnak um sa lai. Tuna kin tuai su kha tawng lo, CNO, tunia kin tawng hnak kha CNO, CNDF te kin tawng hnak pon ka kha um lo, ca tawng kha tum lo, a ca ai su khai personnel in i tu se, a hlan ei thil leng hnak i tu se, ai su khai zeitik a sing revenge hnak thinlung kha nei lo maw? Kima thinlung thianghlim ngai in revolution he kinmah tamaimpi ṭawan pakhat i man in hemi he kinman he kin ben tawk pumpe in ca tel ve ing ti ca niu ning rel kin hiam ca kin hrekkhat ten tu kinma Zanniat tlangtlang a khai CNO, CNDF te he um hlan ta man cami te tawng ti bang in maw? Ca cami te ngaih lo ti bang ciang in khai kin hmu tu te kha um thei. Ca i bul lo i, i lo i, zei lo in tuna American ding ong, American heti dinhmun tian a thleng tu in Abraham Lincoln in pong bang pan he midang freedom daih lo in tu, midang freedom daih lo te tu amah te kha freedom co tlak lo hi tiang pan he kin tai su chuk che hnak khai um lo, ai su chuk che kha kin daih lo. Ca man a tawng, ai su kha tawng lo i. Ca kin tamaimpi ṭawan he, ci tu in he, pumpe in kin pe thil hnak sun niu, um sun niu he, niu he kin nei hnak sun niu pe ve i. Ca he kin ben tawp i ngai kho. Ca fanga tuna mituai thuzawt hnak thawn pe in he. Tuna zeimana CNO, CNDF join lo a CNF, CNA thawn he pe a na per tlang ti hnak thu a he, ce pian pian in rel duh fang in he. CNF, CNA he tun dinhmun a he pe lo le sing kho. Kin mawi lo cang i, zeiman ti fang thuanthu zong in rel duh lo hang kai tu, tu nai le si a thil cang hnak thawn direct rel te vang kho. Tun he PDF te he phoih 12 CNF, CNA ah join tu in he shauh hlua ti ni maw, shauh hlua rori ti ni, pon ka lek men ma lo. Ca fang, cami PDF phoih 12 te rin ah CDF hming dah hiam mi maw, pawl te rori kho. Chin Chief pakhat ka tel lo pawl. Ca te rin ah CNF, CNA te hnen ah CDF hming ṭat in ning pawng a ing, um a ing, 100 ah 100 command and control ning man hi a um tu ing ti rori in shauh i kho tun. Tun phoih hnih te, phoih hnih lek let khan lai kho. Tun he, F he 50, tuna pasing nga se, ben hang i maw, tun nga se ti ta he, cami PDF phoih hnih te he, tinang kai tu i, ca kai tu ca, ca tin he, a dang 10 te khai, iang lai maw, ca ang dinhmun a kin a kop tu lo, fang tu kin mawi tu lo.